Lístu vel á mitt lag. Ta-tam, ti-ta-tam. Fín texti. Laglínan fyrst, elskan, svo kemur textin. Ó, Pongo, það er hún, það er Grimmakonan. Ná, það er Grimmhildur, þín elskulega gamla skólasystir, Grimmhildur Grámann. Þetta er það? Grimmhildur Grámann, Grimmhildur Grámann, ef hún þig ei hryllir, nei trilla þig kann. Æ, Ragnar! Hún er sem í sér niður bakið rann. Grimmhildur, Grimmhildur, er könguló sem hvala vefinn spann. Ragnar, hún heyrist til þín. Ég þín á Hildi Grámann. Í fyrstu virðist frúin vera fjandi, en fjandin var að sig á henni má. Í augun eru slík og yngri skepnu lík, þau eyða öllu sem hún horfir á. Láttu ekki svona, Ragnar. Lósuðu dýr, bandan og þyst, að læsana inni í eilíða vist. Er eina leiðin til að losa mann við Hildi, Grimmhildi, Grámann.